Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум, аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Дала декъал бойла, АллахӀ Дела герга буьйцуш вай беш болу гӀазотан некъ. АллахӀ вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша яьккхина, Делан гӀонца ду. ХӀокху дуьнено къобалйина, беркате а йолуш, АллахӀ Дала шен къинхетамца дуьненан, эхартан Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана хӀара къамел вай доьзна ду вайн нохчийн къоман тахана истори, вайн нохчийн къоман тӀехӀоьттина долу хьал, уггар коьрта вай тӀаьхьалонан, вайн нохчийн къоман маршонан оьшуш дерг, лардан дезаш дерг, дукха чӀогӀа ямарта вайн мостагӀа хилар и Российский империя зла. Иштта царна бохк белла и Кадыров, и национал-предательш ду, и цуьнан тӀехӀоьттина йолу и лай тобанаш ду, кхийолу тобанаш, вайн нохчийн къоман истори, вайн нохчийн къоман дахар ду. Иза хӀокху дуьнен чу сиретина дӀадаккха Ӏалашонца тахана хьоьгуш къа ду цара, политический агӀор, идеологический агӀор, военный агӀор, массо а хӀума задействовать дина ду. Цундела вай къам дукха чӀогӀа сема хила дезаш ду, вай къоманна хаа дезаш даккхий, тӀаьхьалонан тӀаьхьара дуьне дахар мел ду хаа дезаш уггар коьрта цхьацца долу хӀумаш ду. Уьш вай Дала мукъ лахь довзуьйтур ду. АллахӀ Делан дуьхьа, и вай къам хӀара дуьне и мел йолу харцо вовшах а кхетта, тахана и церан историкаш, и церан и харц яздархой кхеташ, хӀуъа цара лелийча, вай къоман Дала мукъ лахь дуй, вай тахана довзуьйтуш долу и бух АллахӀ Дала вайна хьабелла болу Делан къинхетамца веш нохчий, нохчалла веш дахар дуй. Дала мукъ лахь и чӀогӀа а хир бу, тӀаьхьалонан и дӀа лардан атта а хир ду. И вай уггар хьалха вай нохчий бохург дӀадаккха гӀерташ, вай Ичкери боху дош дӀадаккха гӀерташ, вай тукъамаш боху дош дӀадаккха гӀерташ дуй. Вай нохчийн гӀиллакх, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маршо хӀаллакйина хӀокху дуьнен чу дуй, и истори дӀаяккха гӀерташ, беш цара белхаш дуй. Эцуьнан арадаьккхина, и йохкийна национал-предательш задействовать йина, дукха чӀогӀа дуй, цара хӀокху тӀаьхьаллера хьаэцча дуй, 30 шар чохь болх бина цара, веками хьадохуш ду цара. Амма и АллахӀ Дала шен къинхетам чекхдолуьйтуш дац, я долуьйтур дац. Вайн уггар хьалха хаа дезаш дерг хӀун ду, нохчо бохуш дерг дуй. И нохчо дош хӀаллакдан гӀерташ, и дӀадаккха гӀерташ, дукха вайна цхьа цӀераш тохкуш, хӀокху тӀаьхьара заман чохь вайна ма-гарра, чеченский, чеченцы, хӀун яхь динарг, цул хьалха а дуй, и нохчи боху дош ца олуьйтуш дуй, и дуьненан юкъахь дӀа ца хазийта гӀерташ дуй, и массо а хӀуманна тӀехь дуй, и бух цуьнан яздочохь, олучохь, иза вахьабилина ца хилийта гӀерташ, дӀабаккха гӀерташ дуй, хьоьгуш къа а ду цара дуй. Дала мукъ лахь вай тахана довзуьйтур ду, нохчо бохург мел деза ду, цуьнан бух, цуьнан орам, цуьнан маьӀна иза, хӀокху дуьнен тӀе мел йолу и харцо яздархой, и мостагӀа, и Россия, церан хӀумаш дуй, задействовать дина къахьега, АллахӀ Делан гӀонца, Дала мукъ лахь вай толамца, хӀара дуьне дахар мел ду, нохчий а долуш, и нохчийн дош деза а долуш, шакъдевр ду. И нохчо, иза Нохь-пайхамар, цуьнан цӀийнан нах аьлла, эцуьнан маьӀна ду цуьнан. Нохьи чоь бохуш дуй. Чуьра нах, Нохьи чохь, чуьра нах, и чоь боху маьӀна цуьнан конце, и нохчо аьлла, иштта вай дайша эзар шерашкахь хьалха дуьйна, и вай орам чӀогӀа хилар билгалдоккхуш, вахьадиллина, эццул деза дош ду иза дуй. И хууш дуй. ХӀара дуьненахь и Делан мостагӀий шаберш и гӀазкхий дуй, тасаелла, и дӀадаккха гӀерташ дуй, лелош хӀумаш ду цара. Цундела вай тӀаьхьалонна, хӀара дуьне дахар мел ду, довза дезаш ду, нохчо ша мила ву, ша Нохь-пайхамар цӀийнан тӀаьхьалонна дуй. И некъ хьабахьаш, бусалба а волуш, Делан некъаца волуш дуй. Дукха чӀогӀа оьзда гӀиллакх, цу дуьненан масал долуш дуй. Дукха чӀогӀа дуй. АллахӀ Дала иза ялсамани чуьра араделла долу гӀиллакх делла дуьнен чу долушехь. Нохчийн къоман делла ду и дуьнен чу долушехь, и хаза гӀиллакх. И гӀиллакх доцург иза ялсамани чу а кхаьчна воцуш. Эццул деза совгӀат ду иза. Воккханиг, жиманиг ларам, да, нана, ваша, йиша, гергарниг дуй. Шен къам, шен мохк, бусалба дин, Делан некъ дуй. И бес сийлахь ларам цу дуьнен чохь дуй. Нохчош, нохчийн къомо, и нохчалла дуй, цуьнан эцна дозаллица дуй, лардеш, Дала мукъ лахь, дуьнене хӀаллак ца далуш, цундела хьадогӀуш лаьттина ду иза дуй. ТӀаккха хӀокху дуьнен чохь вайна и хаа дезаш тӀаьхьалонан юххехула и галдаккха гӀерташ, эцу юкъе кхидолу иза факт ю иза дуй. Эцу дешанца, эцу маьӀанца АллахӀ Дала вай къинхетам бина, вай и орам дукха чӀогӀа дуй чӀагӀбина, вай дайшка дуьйна иза хьалуш тахана хьабеана бу вай дуй. ТӀаккха эцу дешанца дуьне и тӀемаш летташ, и харц яздеш, къаьмнаш хӀаллакаш деш дуй, дӀадохуш дуй, яздинарг кхечу кепара доккхуш, историкаш дуй, историш дуй, харц уьш кхинаш юкъайохуш дуй, и цара и къизалла летташ хилун дела, вай нохчийн къоман эцу дешнаш дуй, и уггар коьрта долу эцу дешнаш чӀагӀдеш, дукха чӀогӀа кӀоргерчун маьӀна вайн бух дуьтуш дуй, чӀагӀдина, орамца хьаделла дешнаш ду уьш дуй. АллахӀ Дала и нохчо боху, и Нохь-пайхамаран цӀийнан тӀаьхьалонан къам и билгал вахьдиллина факт йолуш, и дешанца шен маьӀна долуш дуй, чӀагӀдина дуй, тахана хӀокху дуьненан и мила валахь цуьнан дуьхьал а ваьлла дуй, хӀан-хӀа аьлла, кхечу кепара и преподнести дан гӀерташ верг, иза вай мостагӀа, иза галваьлла, иза хьекъалца дуй, кхетамца дуй, цхьанна а агӀор дуй, вай къоман истори бехке гӀертар бен, хӀума доций гучудовлар бен, иза доцуш эццахула АллахӀ Дала вай къам лардина, цӀандина, цӀена некъаца латтош вахьдиллина ду иза. АллахӀ Дала вай тӀаьхьалонан и нохчи боху дош, тӀаккха цуьнан дозалла и АллахӀ Делан къинхетамца дуй, мел деза ду а хууш лардеш чекх болу Дала аьтто бойла. ТӀаккха иштта и шолгӀаниг Ичкери боху дош дуй. И дош дукха чӀогӀа кӀоргера маьӀанца вахьдиллина вай дайша дуй, нохчийн дош ду иза дуй. ТӀаккха и кер, и хӀокху куьйга кер юкъа ю иза дуй. Эцу маьӀанца хьаэтта Ичкери аьлла, и куьйга кер юкъа иза вай къам, вай мохк, вай пачхьалкх, вай нохчий, вай латта, и массо а эцу куьйга кер юкъахь дуй. Эцу керанца къахьега дезаш, лардан дезаш, латто дезаш, эшехь герзанца, эшехь къахьегарца, и мохк денбарца, эцу маьӀанца и мел деза ду гойту Ичкери аьлла, иштта вайн вахьдиллина шен бух болуш, шен орам болуш, шен маьӀна долуш дош дуй. Иза галдаккха гӀерташ тахана юкъа ца кхуьйсуш хӀуманаш дац дуй. ТӀаккха эцу гӀазкхашна йохкийла йолу и национал-предательш, кхин йолу тобанаш дуй. ТӀаккха цундела и шен орам бовза беза. ТӀаккха нагахь санна вай ваьш нохчийн орамца, ваьш истори, ваьш АллахӀ Дала хьаделла долу беркат дуй, цуьнан сий-ларам болуш, АллахӀан баркалле а долуш дуй, и дукха чӀогӀа дуй йохкайча, вай хӀораммо дуй, и дайша, наноша дуй, эцу шайн доьзалшна дуьне дахар мел ду, дӀакховдош хӀора хӀусамаш цхьацца хӀума хуьлу, деза орамца хьадохуш дуй. Делан некъаца. И хӀора хӀусамехь дӀа а кховдош, и довза а ду, хӀара дуьне дахар мел ду, лардан дезаш дуй, латто дезаш, эццул деза хӀумаш ду уьш дуй. ТӀаккха АллахӀ Дала цу тӀехь и кхетам лойла вайна, тӀаккха Дала вай толамца, бакъонца ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери, хӀокху дуьненан маршо байракх дуй, айба а айбина, тӀаккха хӀокху дуьненан эцу харцонна дуьхьал и бакъ къовса а къовсуш, бусалба долуш, Делан некъа АллахӀ Дела цхьаъ веш дуй, хилар билгало а йолуш, эццул деза маьӀна долуш ду Ичкери бохург. Дала мукъалахь дуй, и Ичкери хир ю иза, вай первый президент Жохар Дудаев, АллахӀ Дала декъал войла иза а, вай дӀа мел беллуш, тӀе хӀума ду вай а дуй, Дала шен къинхетамца долуш. Жохар Дудаевс ма-аллара, навеки вечно нохчийн пачхьалкх Ичкери хир ю, лаьттур ю, хир йолуш ю АллахӀ Делан къинхетамца дуй. И вай тӀаьхьалонан и довза а деза, и дош галдаккха гӀерташ, и кхин хилла харцонаш дуй юкъакхосса гӀерташ, и муьлха историкаш, и муьлха дуй учёнаш бу бохуш дуй, исследователаш дуй, и муьлха яздархой дуй. Уьш гучубовлар, уьш вай мостагӀий хилар, и вай къам ца дезар, эцу вай къоман истори йохо гӀертар бен. И вай къомах уьш балахь, уьш кхечу къомах балахь, и билгалдалар бен. Кхин цигахь хӀума а дац, вай некъ вай ларбийр бу, вай нохчий, вай Ичкери бохург, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, хӀара айбина байракх, тӀаккха хӀокху дуьненахь дуй АллахӀ Дала цхьана пачхьалкхана ца елла йолу, эцу нохчийн пачхьалкх Ичкерина елла ю, АллахӀ Дала шен совгӀатанца эцу боьха Россин империца лан тӀехь толам а баьккхина, ХӀара дуьне дахар мел ду и истори чӀагӀйина, нохчи мила ву аьлча, оха дуьне дахар мел ду цуьнан бух вахбуьйш ду. И доккха хӀума ду, и деза хӀума ду, и ду. Оха дуьненахь хаа дезаш, довза дезаш, гал ца довла, эгӀа ца дала дуй, бахьанаш ду уьш, маьӀнаш ду уьш дуй. Делера доккха совгӀат ду иза дуй. ХӀара дуьне дуй, вай массарах дуьсур ду, цхьа АллахӀ Дела воцург вай Далла кхоьллина ду. ХӀокху дуьнен чу вай хӀума дохьуш даьхкина дац цхьа а веш. ХӀокху дуьнен чуьра вай цхьа а хӀума хьур а дац веш. Я даржалш, я бахамаш, я кхидолу хӀумаш. Амма бакъду, АллахӀ Дала вайна хьаелла йолу маршо, АллахӀ Дала вайна хьаделла долу нохчалла, АллахӀ Дала вай къам дина, вай латта, вай мохк, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй. АллахӀ Дела цхьаъ веш волчо, баккъал Делан некъаца волчо, и лардан дезаш ма ду, эцу некъа чӀогӀа хила везаш ма ву, эцу некъа тӀера дӀа а ваьлла, кхечун дуй, хьалха вахтаьӀаш верг дуй, шен Дала делла долу маршо, шен Дала делла долу къам, шен Дала белла болу мохк, шен Дала делла долу латта дуй, иза дохкар, иза Делан некъа дӀа а ваьлла, кхерам дуй, эцу боьхачу Делан мостагӀашна хьалха вахтаьӀина, декъаза дуьненан эгӀарт бовлар, хӀокху дуьненан хӀуманах эгӀабелла, я шен кхечу хӀуманца хӀокху дуьненах дацар дуй, озабелла дуй, декъаза бовлар бен кхин хӀума дац. Цундела АллахӀ Дела воцург шайга вала кхоьллина вуй хууш дуй. ХӀокху дуьнен чохь АллахӀ Дала гӀо дича дуй, АллахӀ Делан къинхетам тӀебеш, хӀара дуьне цхьанний агӀор дуй, цхьанний дан хӀума дац дуй, я новкъарло а яц, тӀеххьаьжча хӀума дац. ТӀаккха цундела вай Делах тешна а долуш, Дала хьаделла долу вай беркат уьш лардеш чекхдовла деза, АллахӀ Дала цу тӀехь ницкъ лойла вайна. ТӀаккха иштта вай исс тукъум, цуьнан маьӀна дуй, иза дӀадаккхарг, и исс тукъум ду чӀогӀа, вай эзар шерашка хьалха дуьйна, вай дайша дуй, АллахӀ Дела цхьаъ веш дуй, тӀаккха Делан некъаца а долуш, ду чӀогӀа толамца дуй, тӀаккха вай и паччахьаш, князаш, кхийолу хӀумаш дуй, вайн тӀехь и а доцуш дуй, ду чӀогӀа баккхийчара низамца дӀахӀоттийна бусалба динца, Делан некъаца дуй, барт болуш дуй, тӀаккха эцу исс тукъум хьалхабевллачеран дуй, эцу махкахь долу тӀекхочуш долу дика, вон дуй, тӀаккха и хӀора тукъамо дӀа а хӀуттуш дуй, шайн кийча эскар долуш, шайн кийча дуй адам долуш, дахарца тӀам массо а агӀора лардеш, шен дукха хаза Ӏилманца дӀахӀоттийна ду и. И тукхум-тайпа некъий дуй, эзар шерашка хьалха дуьйна дуй, и тукхум-тайпа некъий мел чӀогӀа цуьнан Ӏилманца, дукха чӀогӀа цивилизаци, дукха чӀогӀа образование, дукха чӀогӀа Ӏилма, дукха чӀогӀа дуй, мудрость, маьӀна гойтуш дуй, эццул деза вайна вахьадиллина ду и. ХӀокху дуьнен чохь дуй, кхечу долу къоманийн дуй, фамилия, имя, отчество, адрес дуй, хӀун ю а ца хууш, гӀурт бажийна лелачу заман чохь вай нохчийн къам дуй, тукхум-тайпа некъий ма-эллина дуй, муьлхха а дуй, эцу кӀентан хьа а валош дуй. Муьлххачу метте дуй, вадина, тукхум-тайпа некъий ма-эллина дуй, цуьнан и мичара, муьлха меттехь цуьнан керта ков дуй, циге маьӀӀера дапа олий дӀа а хӀоттош дуй, эццул доккха Ӏилманца лаьттина хьадеана ду иза дуй. ТӀаккха тахана эцу тукхум-тайпа некъий иза бух цуьнан хӀокху дуьнен чохь хилийта езаш аьлла Ӏилманца дуй, вай чӀагӀдина, кхидолу къаьмнаш юкъагӀорталур доцуш, кхидолу тайпанаш юкъагӀорталур доцуш, вай къоман цӀаналла латтош дуй, билгалдаьккхина дуй, эцу исс тукхум юкъахь мел долу тайпана хӀоранна хууш ду, тайпаш девзаш ду, хӀоранна орам бевзаш дуй. ТӀаккха и нохчалла лардан, и бех ца дан, и вай цӀий, и цӀийнан агӀо дуй, и нохчи бохуш долу. Иштта лардеш хьадеана деза хӀума ду иза дуй. Цундела ю и мел йолу дуй боьхалла, и мел йолу дуй харцо, вай иза дӀадаккха, и нохчи боху, и Нохь-пайхамаран тӀаьхьало дуй, цӀийнан нах нохчи, Нохьин чоь, цуьнан чуьра нах хилар, и маьӀна долуш, и дош дан деза царна. Ичкери и кера, иза вай шен дегӀан шен кера ган ма гина, и шен мохк дуй, ларбан безар, и шен мохк цуьнан сий дан дезар, и мостагӀчунах дуй, ларбан безар дуй. ХӀокху дуьненан массо а хӀуманел деза дуй, билгалдаьккхина дуй, Дала хьаделла дукха чӀогӀа деза хилар дуй. Иза билгалдоккхуш, и эцу куьйга кера дуй, латто дезаш хилар, маьрша а долуш дуй, сийлахь долуш дуй, цӀена а долуш, беркате, эццул чӀогӀа дош ду и Ичкери боху дуй. ТӀаккха цундела вай и исс тукхум, уьш довза деза, тӀаккха нохчи, Ичкери боху, исс тукхум боху, вай нохчи пачхьалкхан байракх Ичкери дуй, цуьнан маьӀна хӀокху дуьненахь дуй, ша араваьллачу хенахь вай тӀаьхьалонан иза хӀун ду хуур ду, церан дайш-нанош вахьадилла, церан дайш-нанош дуй, хӀоранна дуй, тӀаьхьалонан и байракх ма кховдийра, дӀакховдош латто дийш ду иза. ТӀаккха и исс тукъум вай, уггар хьалхара нохчийн мохк тукъум, цхьаъ дуй, шолгӀа дуй, аьккхий тукъум, шолгӀа, кхозлагӀа дуй, белхий тукъум, доьазлагӀа орстхой тукъум, пхоьазлагӀа дуй, тӀерлой тукъум, ялхолгӀа чӀебарлой тукъум, ворхӀолгӀа чӀентий тукъум, иссолгӀа шоьтой тукъум, бархӀолгӀа шоьтой тукъум, иссолгӀа шарой тукъум. И исс тукъум массарна довза деза, жимачун, воккхачун, ша нохчи ву бохучун дуй. Эцу исс тукъумца дуй, вовшийн дуй, важий долуш, вовшийн дуй, барт болуш, муьлхха хӀума юкъа а дуьйш дуй, латта а деш, вай къоман тӀехь долу дика а, вон а дӀа а хууш дуй, баккхийчаьрца дуй, дагах а долуш, баккхийчаьрца, кегийчаьрца дӀа а боьлуш дуй, тукъум-тайпа некъий ма-эллина, и муьлхарг вовза а вевзаш, вовшийн дуй, лардеш, вай хьадеана хӀума дуй. АллахӀ Дала и вай цӀийнан, АллахӀ Дала и вай нохчалла, АллахӀ Дала и вай деза хьаделла и бух дукха чӀогӀа лардеш чекхдовла Дала аьтту бойла вай. Иштта хӀара нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх дуй. Иза хӀокху дуьненан маршо байракх дуй, айбина хӀокху дуьненан маршонан байракх ю иза. ХӀунда аьлча хӀара дуьне меттах дала ца деш, Россин импери зла дуй, дуьхьал хӀара байракх айба а айбина, хӀокху дуьненан маршо дуй, яккха ницкъ буй, Делан къинхетам боккха буй дуй, яккха дуй доьналц, яккха дуй дуьхьал иза, АллахӀ Делан кара болх дӀа а бина, Делах тешна дуй. Къахьегна 1 миллион доцуш долу, 1 миллион къомо дуй, АллахӀ Делан гӀонца и толам баккха, и аьтто, и истори а дуй, шадерг Делан гӀонца дуй. Вайна ган а гина, фактами дӀа а хӀоттийна, истори а йолуш дуй, лаьттина айбина байракх йора Дала мукъалахь. ХӀара дуьне дахар мел ду хир йолуш дуй. Цундела довза дезаш ду хӀокху байракх, эцу байракхе и исс седа дуй, цуьнан маьӀна хӀун ду? И вай дуьйцуш долу исс тукъум ду иза дуй, эцу байракх айбина дуй. Эцу куьйга кера, и Ичкери, и кера юкъахь айбина хӀара байракх вай нохчийн маршо, вай даймохк дуй. И даимна хир ма бу Дала мукъалахь. И маршонца а хир ма бу Дала мукъалахь. И Дала мукъалахь, хӀокху дуьнен чохь вай мостагӀий мел чӀогӀа цара гӀарцур елахь, Делан гӀонца, вай АллахӀ Дела цхьаъ веш, Делан элча, Делера салам бакъ веш дуй, бусалба а долуш, нохчий а долуш, нохчийн пачхьалкх Ичкери, хӀокху дуьне дахар мел ду Дала мукъалахь дуй, хӀокху дуьне дика масал а долуш дуй, беркате а долуш дӀа а гӀур ма ю, АллахӀ Дала дуьненан, эхартан Дала аьтту а беш, декъала дина, йохк-эцна дина жалар дора вай. ТӀаккха и исс седа, иза исс тукъум аьлла, и билгалдаьккхина байракх тӀехь, и айбина хӀокху дуьненан, и довзуьйтуш, и бух чӀагӀбеш, иза юкъе кхий, хӀокху дуьненан вайна, вай къам дӀа ца даккхийта, вай истори дӀа ца яккхийта, вай цӀий бех ца дайта, вай нохчалла дуй хӀаллак ца яйта, билгалдаьккхина дӀатоьхна ду иза дуй. И беснаш цу тӀехь долу дуй, байракхана. И беттан бос дуй, и дин ислам бос бу иза дуй. Бусалба хилар, вай къам, вай мохк дуй, вай дин исламца дуй, АллахӀ Делан некъаца дуй, вай хилар иштта билгалдаьккхина ду и. КӀай бос дуй, иза маршонан бос бу иза дуй. Делан некъаца дуй, Делан нураца, иза маршонан Дала лелла йолу, АллахӀ Дела цхьаъ бен хӀокху дуьнен чохь вай вешан ца хилар, вай мерза хилар, цхьана къоман хьалха вай вахтаьӀна кога кӀел дахана, ваьш мукъалахь дуй, кхечун поклониться вай дийр ца хилар гойту маршонан дуй, бос бу иза дуй. Эцу юкъа йолу чекхболуш болу и цӀен бос, иза эцу маршо ларъеш, и бусалба дин лардеш, вай цӀийца, вай маршо йоккхуш дуй, вай тӀемаш дуй, вай дукха чӀогӀа дуй, хӀокху дуьнен чохь и ларъеш, Делан некъ, бусалба дин, вай хьуш болу некъ бу иза дуй. И дукха деза хӀумаш ду уьш дуй. Эцар хьагой Ӏилма ду иза дуй. Вай хӀора дош Ӏилма ду иза дуй. КӀорггера маьӀнаш чулацам болуш. Эццул хаза ду вай нохчийн къоман дуй бух, вай нохчийн кхоллар. АллахӀ Дала вайна хьаделла долу и бусалба а долуш, нохчалла аьлла дуй деза. АллахӀ Дала и лардан хиъчахьана, и лудан а хууш, и каждый хӀума шен хьекъалца, кхетамца, кӀорггера ойланца довзуш хила дезаш дуй. И цхьа дес бӀаьргаш эр ду-кх вай, кхеташ доцуш, девзаш доцуш, хӀума а доцуш дуй, мегар дац хӀокху дуьненахь хила дуй. Дуьза хила деза, хьекъалца хила деза, кхетамца, цуьнан бух хӀора хӀуманна маьӀе довза деза. ТӀаккха и тафсир Къуръан даздина даийтина долу АллахӀ Дала, цуьнан маьӀна тафсир, цуьнан кӀоргера маьӀна, цуьнан бух тӀекхача, Деле дехар а доьхуш ду. Иштта вайна хьаделла долу массо а хӀуманна маьӀнца вай хилахь, тӀаккха хир ду вай хьекъалца, тӀаккха хир ду вай тоьлла, тӀаккха хир бу вай бух чӀогӀа, тӀаккха хир ду вай йохкийчохь дуьненан дика масал долуш, Дала мукъ лахь, мерша. ТӀаккха цундела хӀара байракх дазалла эцуьнца доьзна ду. ТӀаккха и борз эцу юкъахь, иза дӀатоьхна йолу. Иза символ хӀокху дуьнен чохь свобода олуш дуй. И борз, иза билгалдаьккхина хӀума дуй. И свобода, и маршо вай ларъеш, и хьуш хӀокху Делан некъаца долу хӀуманна, и символ свободы, иза билгалъяьккхина, и борз санна, и мел долу хӀумаш вай Делан некъаца долу, бусалба динца, вай къоман, вай нохчалла, вай Ичкери, вай тукъамаш долу, вай деза хӀокху некъаца долу хӀумаш лардан дезаш дуй. Иштта дуй, латта дезаш аьлла чӀогӀа дуй, билгалдаьккхина дуй. ТӀаккха кхин а хаа дезаш дерг хӀун ду, и дуьххьара вай 90-й год, 91-й, цу заман вай маьрша нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀа а кхайкхош, вай Джохар Дудаев, массо а агӀор цу тӀехь вай къам ара а даьлла лаьтташ, къахьоьгуш, эцу заман чохь, цу вайн и юкъе гӀоле хӀун ду, мила ду аьлла, иштта билгалдаьккхина хӀумаш дара. Муьлхарг хир ду аьлла. ТӀаккха разный Ӏелимчу наха, кхечара, ша верг гулвина, билгалдаьккхина, гӀоле хӀара хир ду, иштта хир ду. ТӀаккха уггар цига основной вай билгалдаьккхина дерг хӀун дара аьлча, я хьадиллина, дӀакъевлина Къуръан хилча бегӀал хир ду аьлла. ТӀаккха цига и Ӏелим нах ша берш, юха кхин а кӀоргера, хӀара истори, хӀара дуьненан юкъа лаьтташ долу дуй, эцу мостагӀийн боьхалш уьш евзаш дуй, эцуьнца доьзна долу хӀуманна юкъахь, эцу юкъе Къуръан хилахь нагахь санна диллина, и мостагӀа боьха ву, тӀаккха вайна оха дуьнен чохь ма-гарра, цара и байракхаш егош дуй, сийсаз йоккхуш дуй, тӀе когаш бетташ хьоькхуш дуй, дукха чӀогӀа и цхьа хӀумаш леладо цара. ТӀаккха цига юкъа Къуръан хилча дуй, Делан цӀе а хилча, кхидерг а хилча, тӀаккха цара и хӀумаш кхин а чӀогӀа лелор ду уьш дуй, уьш ца хилийта, и тӀаккха и Къуръан, и бусалба дин, и Делан некъ ша берг, и символ свободы, борз санна, и ларъйина ю аьлла, иштта чӀагӀйина дӀахӀоттийна хӀума ду иза дуй. Цундела довза дезар, историш довза дезар бух дуй. ТӀаккха хӀара некъ мел чӀогӀа дуй, ларбеш къонахий. ХӀара некъ мел чӀогӀа вай тӀаьхьалонан дуй, сийлахь, вай тӀаьхьалонан дуй, шаьш муьлш ду аьлча, нохчо ма эллина, нохчийн пачхьалкх Ичкери ма эллина дуй. И бух болуш, факташ йолуш, нохчийн шайн орам цӀераш йолуш дуй. ХӀокху дуьненан муьлха яздархо, муьлха историк, учёный, исследовательш дуй. ХӀуъа язйича, хӀуъа ала дуьйча, дешнаш дуй. Вай тӀаьхьалонан Дала мукъ лахь корта айбина, и харцо тӀе а кхаьчнур йоцуш, и харцо дуй, вай и галдаккха гӀерташ берш гуча а бохуш дуй. Дала мукъ лахь, Дала вай къам цӀандина, хӀокху дуьненахь дукха чӀогӀа дуй, шен АллахӀ Дела герга буьйцучу некъ чекхдоккхуш ду вай дуй. АллахӀ Дала эцу Къуръанца билгалдаьккхина ду, и шен дукха деш, шен герга дуьгуш долу къам, адам ша даккхий халонаш дуй, зуьйш чӀагӀдеш, Ӏилма хьадоьллуш, некъаш дуй, тӀаьхьалонан дуй, даккхий масалш дуй, дукха чӀогӀа Делан къинхетам тӀебоссош, чӀагӀдина дӀахӀоттор ду дуьненан, эхартан тӀехь. Дала мукъ лахь вай тешаш ду, вай хӀокху бӀешерашкахь дуй, хьоьгуш долу хало, АллахӀ Делан цӀерца Дала мукъ лахь дуй, вай айбина йолу байракх, вай маршо, АллахӀ Дела цхьаъ веш, вай хьуш болу, ловш долу халонаш доккхачу гӀазотехь, Дала мукъ лахь, веш догӀмаш дуй, иза дукха чӀогӀа дуй, доккхачу гӀазотан АллахӀ Дала хьаделла ду, чӀагӀдеш, чекхдохуш АллахӀ Дала вай тӀаьхьалонан чӀагӀйина, и маршо, и паргӀато, и бусалба дин, и Делан некъ дӀакховдо, чӀагӀбан Дала аьтто бойла вай дуй. И ларбан, эцу тӀехь хӀара дуьне дахар мел ду, АллахӀ Дала эцу вай тӀаьхьалонан доьналла, къонахалла, бусалбалла, иман, АллахӀ Делан некъаца дуй, цу тӀехь ницкъ лойла. Цундела тахана хӀара вай тахана дуьйцуш долу хӀорш дукха чӀогӀа дуй, бух болуш, орам болуш дуй. ХӀорамма ша волу волчохь дуй, и чӀагӀде шен тӀаьхьалонан дуй, и тептар дӀа ма кховдадара дуй. ХӀорамма шен эцу орамца хьабан безаш болу шайн доьзалш дӀа а кховдош, лардан а деза, яздечохь, олучохь, дуьйцучохь, массо а меттехь иза довзийта а деза. Дала мукъалахь, вай дукха хан ялале маьрша а дуьйр ду. Цу тӀехь вай беш болх бу, АллахӀ Дела орца а ваьлла, и Россия империза, иза а царна йохкийла хӀумаш хӀаллакьхилла дӀайолуш ю. Уьш Дала мукъалахь, бекхаме хӀокху дуьненан юкъера дуй, кхел е, уьш дуй, цига цара ордерш елла, эццахь бекхам хир болуш бу, вай ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери маршалла дуьненан керста маршалла дӀахӀуьттур ду, иншаллахӀ. Цундела тахана вайн кхин а хаа дезаш дерг хӀун ду дуй? Вай нохчийн мотт дуй. Иза тахана дукха чӀогӀа цу тӀехь дуй, эцу юкъе кхидолу дешнаш, къаьсттина гӀазкхаша, керстано дуй, шайн и гӀазкхийн дешнаш юкъадех дуй, дукха долу адаман тахана вай нохчийн мотт бицбалийта гӀерташ дуй. И вай нохчалла даха гӀерташ, вай нохчийн маттах даха гӀерташ, вай Ичкерих даха гӀерташ, вай тукхамах даха гӀерташ, вай къомах, махках, массо а латтанах, Делан некъах догӀа гӀерташ болх и хилар, и кхета, и дукха чӀогӀа дуй хьалаца деза. Дала мукъалахь тахана иза нохчийн мотт, иза денбар, эцу тӀехь дуй, АллахӀ Делан къинхетамца вайн доху карийна, вай и цу тӀехь хьоьгуш къа а ду, вай маьрша ма девллина, Дала мукъалахь, нийсса 70 шо дале, кегийнаш, баккхийнаш, и кӀорггера нохчийн мотт дуй, иза дӀа муха хӀотто деза, эцу тӀехь дуй, и адам муха дерзо деза, и мотт денбина дӀа муха чӀагӀбан беза. Дала мукъалахь, АллахӀ Делан гӀонца вай цу тӀехь некъаш болуш бу. ТӀаккха вай дуьххьарлера тӀом дан чекхбаьллачу хенахь, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀа а хӀоттош, цу тӀехь къахьоьгуш тхо дӀадуьйладеллачу хенахь, цигахь тхо вовшах кхетта, и нохчийн мотт цу хенахь дуьйна, муха иза вай денбар, мостагӀаш цу юкъадех долу харцонаш дӀа муха догӀур дара, и муха нислор дара бохуш, хийла дагах дуьйцуш дуй, цу тӀехь кечамаш беш, къахьоьгуш лаьттина, амма и чекхдаккха аьтту вай ца нисбелла. ТӀаккха и программаш цу тӀехь, и кечамаш, хӀунда аьлча мостагӀий юханехь тӀамаш цу а бохуш, юха вай хӀаллакдан а гӀерташ, по сегодняшний хьадогӀуш ду и хӀумаш. ТӀаккха цигахь тхан хилла долу къамелца образование агӀор дуй. ТӀаккха учебный заведенешкахь, школашкахь, институт, университет, кхин йолу меттигашкахь и кхиамаш беш, царна цигахь Ӏама а деш дуй, иштта дуй, и денбан беза аьлла юкъаделла а дара. Амма и кхачам болуш дуй, и тхуна ца карийна, и къоман юкъа денделла, и агӀо дӀахӀотто ницкъ хир бу аьлла, эццахь. Кхин а кӀоргера, массо а агӀор дагах долуш дуй, массанхьа хилла йолу истори, и мотт денбар дуй, лаьттина долу хӀумаш, кхидерш, тӀехкхиамаш дуй, цу тӀехь къахьегна вай тахана догӀу АллахӀ Делан гӀонца, Дала мукъалахь, вайна и девзаш ду, вайгахь дан а ду. Цу тӀехь вай хӀара нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша ма елли, уггар коьртаниг дуй, эцу къоман юкъахь ду иза дуй. И хилар вайн девзина, и хилар вайн билгало хилира, эцуьнца и дендан, дӀахӀоттадан ницкъ кхочур хилар, иштта исторехь лаьттина хьалха дуьйна единственный и агӀо хилар дуй, и билгало АллахӀ Дала вайна гайтина. Иза муха ду аьлча, тахана адам долчу меттехь дуй. ТӀаккха туьканаш, базарш дуй, вокзалш дуй, аэропорташ дуй, тӀаккха транспортный массо а йолу меттигаш дуй, адам гуллуш долу меттигаш дуй. ТӀаккха цига и юхкуш йолу хӀуманна, хӀора хӀуманна шен цӀераш йолуш ю вай дуй. Амма тахана и мел долу вайн городехь долу хӀума цӀераш тахана гӀазкхий, кхечара шен юкъа кхийсина, и хоуьйтуш доцуш бакъдолу вайн нохчийн къоман, тӀаккха бакъболу бух, эцу къоман матта цӀераш дӀаяьхна цара дуй. ТӀаккха Дала мукъалахь, вай тахана и денбан, и дӀахӀотто, и хӀора туьканаш дуй, хӀора базарш, хӀора вокзалш дуй, аэропорт, транспорт, адам гуллуш, массо а бӀаьрг кхеташ болу меттехь жимачун, воккхачун дӀаӀеш дуй. Эцу кехатан, эцу муьлхха хӀума жима бен и яцахь язйина йолу хӀума нохчийн маттахь цуьнан цӀе массанхьа дӀаязйина хила йиш ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа цуьнан бухахь сизахкана кхечу къомах долу кхин а Ӏилма совдоккхуш, кхечу тӀебаьхкина нахана довзийта а, хаийта а, дешнаш хӀун ду, муьлха ду, шен къоманна хаийта а, довзийта а, масийтта маттахь язйина уьш долуш. Даккхий элпаш санна, хӀора жима бен дацахь, туьканаш, продукташ, тӀейоха, ког йоха дуй, юхкуш йолу хӀуманца, дӀатухуш, яздеш долу хӀуманца, массо а меттехь офисашкахь, массо а заведенешкахь, учрежденешкахь, арахь дуй, массархьа и дӀатоьхна, и цу тӀехь болх бешчарна иза тӀедиллина, иза кхочушдеш, и цаьрга нагахь санна дуй, и тергал ца деш дуй, и яздина доцчохь дуй, цуьнгара жоп доьхуш дуй, эццул чӀогӀа тидам тӀе а бахийтина, и хӀора адаман, вай къоман дӀахьаьжча гучохь дуй, тӀаккха воьдуш, вогӀуш, оьцушехь, массо а меттехь дуй, цуьнан иза дешнаш дуй, яздина хьагуш, и дӀахӀоьттича жимачун, воккхачун 15 шо даьлла дуй, Ӏеламчу наха массара мукъалахь и денбелла дукха чӀогӀа дуй, тӀехьалонан чӀагӀбелла дӀахӀуттур хилар, иза кхачам болуш, иза ду аьлла, эццахь сецна ду Дала мукъ лахь. Иншаллах, Дала мукъ лахь, аса боьха Россия империя и керста ара а яьккхина, царна йохкаеллаш, вай толамца, ваьш маршонца, ваьш даймахка цӀа а дирзина, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀа а хӀоттийна, Дала мукъ лахь, вай бу нохчийн мотт, вай нохчийн мотт дуй, тӀаккха вай тукъамаш, вай тайпаш некъий дуй, тӀаккха вай Ичкери дуй, тӀаккха вай нохчалла, вай бусулбалла, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх, вайна хьабелла АллахӀ Дала толам, иштта чӀагӀбеш, хӀокху дуьненан дика масал долуш, АллахӀ Дала чекхдовла Дала аьтто бойла вай. ТӀаккха тахана ас хӀинца вай къоме дуй, хӀара ас деш долу къамел, эцу Везачу вай сийлахь АллахӀ Дала тӀаьхьалонан беркате а долуш, тӀаьхьалонан дуй, хьекъал, кхетам дуй, хьа а диллина дуй. ТӀаккха шаьш муьлш ду диц ца деш дуй, хӀара айбина йолу байракх дуй, атта царна чекхдаккха дуй, хӀара вай тахана синош охьадиллина, хӀара ларбеш болу маршонан АллахӀ Дела герга буьйцу некъ Дала йохкийча дуьненан, эхартан декъала беш дуй, царна чекхбаккха ларбан а Дала аьтто бойла дуй. ТӀаккха и некъ вай тахана хаа дезаш вай къоман, хӀокху дуьненан массо а пачхьалкхашкахь ду вай дуй. ХӀокху дуьненан массо а пачхьалкхашка гражданаш долуш АллахӀ Дала аьтто а бина дуй дӀахӀоьттина. Цундела вай Ӏилма, вай Къуръан и Ӏилма ду иза дуй. АллахӀ Дела герга буьйцуш болу некъ эцу Ӏилманца бен серлонга доллуш дац. Делан дош ду эцу боданара серлонга долу аьлла дуй. ТӀаккха эцу боданара серлонга эцу Ӏилманца бен доллур дац, толам хӀокху дуьнен чохь Ӏилманца бен баккхалур бац. ТӀаккха тур тапча эцна араваларх дуй, хуьлуш бац, и тӀаьххьара хӀума ду иза дуй, ца хуьлуш даьлча дуй. Амма и доккха гӀазот шен дегӀаца, шен хьекъалца, шен кхетамца дуй, дика масалца АллахӀ Делан некъ гайта а гойтуш, хӀокху дуьненан дика масал долуш дуй, академиш, аспирантураш дуй, университеташ, институташ йохуш дуй, яккхий образованиш получать еш дуй, профессиональный навыкаш, уьш хӀокху дуьнен чу хьаоьцуш дуй. ТӀаккха йо, дукха баккхий юристаш хуьлуш, медикаш хуьлуш, банкираш хуьлуш дуй, финансовый, экономический, вай массо а агӀор АллахӀ Дала декъарш хьайиллина ю вай тахана и Ӏилма хьаэца. Эцу Ӏилманца толам а боккхуш, хӀокху дуьненна дӀа а гойтуш, вай нохчийн къам, вай бусалба, вай Делан некъ, вай хӀокху дуьненна беркате а долуш, хӀокху дуьненна тешаме а долуш, хӀара дуьне а лардеш ду, хьекъалца, кхетамца вай дӀабахьа безаш некъ бу хӀара. Эцу керстна, эцу кхечу къоманашна Делахь ма оьзда, ма къонахий бора бусалба нохчийн къам, ма Ӏилма долуш бораш, ма хаза, ма оьзда, ма тешаме, ма баккъал дуй, хӀокхеран Делах тешар, хӀара ду кхара хазар бохуш дуй, эццул дуй, и шегара хаза масал гойтуш латто дезаш дуй. Къуръан чохь даздина даийтина, АллахӀ Дала билгалдаьккхина, уггар чӀогӀа билгалдаьккхинарг ду и, и дика хӀуманца АллахӀ Делан некъаца хилийша, вон дӀатетталуш, диканиг хьаэцалаш бохуш ду. Эцу диканца бен, ой, АллахӀ Деле, эцу Ӏилманца, эцу диканца дуй, хӀокху дуьнен чохь кхиабеш болу кхиамаш бен вай даккхалур дац дуй, Къуръан чохь дуй, аша вончун вовше гӀо ма хилалаш. Дикачу хӀуманца бен гӀо ма хилалаш, гӀонда ма хӀитталаш бохуш, уммар дина, билгалдаьккхина, дукха чӀогӀа деза аяташ санна, АллахӀ Дала нуранца хьадуьллуш, вайна некъ сел бохуш дуй, билгалдоккхуш аяташ ду вайн дуй. ТӀаккха цундела бакъо хьакхетаче харцо дӀаели аьлла, АллахӀ Делан дош ду Къуръан чохь. Тахана хӀара къамел и бакъо хьакхачош ду, и харцо, хӀокху дуьнено вайн тӀекховдо гӀерташ, эцу дешнаш нохчи бохург ду, Нохь-пайхамаран тӀаьхьало дуй. И Нохь-пайхамар чуьра нах дуй, цӀийн нах билгалде, эцу дашо дуй, ша гойтуш ду и. Муьлххачун дуй, къовсам бан йиш йоцуш дуй. Ичкери боху эца куьйга кера юкъ дуй, цуьнах хьадохуш, цкъа а дицдийр доцуш, нохчий дош долуш, бух болуш, орам болуш, и шадерг эца кера юкъахь дуй, нохчий Дала хьаделла долу дуй, и лардан дӀахӀоьттина, айбина эца кера юкъахь и байракх дуй, и нохчий къоман сий, ларам, и бусулба дин, и Делан некъ, и вай мохк латта дуй, ларбан безар, и шадерг чулацам болуш ду иза дуй. ДӀа ма хьаьжжина дуй, и Ичкери ма эллина, и ши кера хьа ма гина дуй, ша муха хила веза, ша мел чӀогӀа эццул Ӏилманца вахьадиллина ду вайна дуй. ТӀаккха тукъамаш дуй, вай ма-аллара, эццул деза Ӏилманца дукха чӀогӀа дуй, доккха Ӏилма долуш, маьӀна долуш дуй, эзар шераш хьалха дуьйна бух болуш, вай цӀий бехлур доцуш, вай къам бехлур доцуш дуй, чӀагӀдина вахьадиллина ду иза дуй. Иштта дуй тахана вай хӀара Делан некъ чекхбаккха, тахана вежарий, йижарий, хьалха уьш ерг, баккхийчаьрга, кегийчаьрга беш кхайкхам бу вай. Вай баккъал толам безахь, вай веш барт болуш, вай къам цхьаъ долуш дуй. И хаза гӀиллакхаш вай нохчалла дуй. Хьалха санна кхин а чӀогӀа чӀагӀдина дуй. АллахӀ Делан гӀонца вай дӀахӀотта лууш делахь, хӀара дуьне дахар мел ду вай тӀехьа лоьхкуьйтуш лууш дуй. ХӀара дуьненан беркате а долуш, хӀара тахана деш долу къамел дӀа а хезна, дешарца, кхиамца, дукха чӀогӀа айбина байракх йолуш, ша вала волчохь дуй тахана и профессиональный навык схьа а оьцуш дуй. Иза вай махка, вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша цӀа а дерзош, хӀокху дуьненна а цхьаьна и беркат дӀа а хьуш дуй, вай чекхдовла нийят цу тӀехь Делан дуьхьа, АллахӀ Дала чӀагӀдойла вай дуй. Дала вай декъала хила вай дӀабахана болу, хӀокху гӀазот беш некъа тӀехь Шайх Мансур, вай устаз Кунта-Хьаьжа, вай эвлаяаш, вай дика нах дуй. Иштта вай Джохар Дудаев, Масхадов, иштта вай декъала хила мел волу вай вежарий, йижарий, вай нохчийн къам баккъал хӀокху некъа тӀехь тахана къахьоьгуш дуй. И кхета а кхеташ, и нохчи бохург хӀун ду а хууш, Ичкери бохург хӀун ду а хууш, маршо бохург хӀун ду а, Делан некъ дуй, и дозалла кхета а кхеташ, хӀокху дуьнен чохь дуй, АллахӀ воцург шайга вала кхоьллина вуй хууш дуй, вай беш берг кӀезиг некъ бен, хӀокху дуьнен чуьра цхьаммо ма хьур доций хууш, баккъал веш Дала хьаделла долу хӀара мохк, Дала хьаделла хӀара бусалба дин, къам, маршо, и Делан некъ ларбан доьналла лойла вайна, аьтто лойла, барт лойла. Дала мукъ лахь шеко дӀа а ма долу, са а ма гатде, дукха хан ялале Дала мукъ лахь, и боьха Россия империза царна йохкаелларш уьш дӀа а йойла ю, тӀаккха уьш хӀаллакьхила дӀа а йолуш, толам а хуьлуш, вай хӀокху дуьне а тахана хӀара цхьаъ хила дӀа а хӀоьттина, тасаделла, эцу маршонна Дала мукъ лахь билгалдаьккхина хьадогӀуш ду, АллахӀ Дала веш даймахка маршонца веш нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, вовшах а кхетта, цӀа а дирзина, дукха чӀогӀа вашалла бартаца долуш, гергарлонаш долуш дуй, нохчий а долуш, маьрша а долуш, Делан некъ а долуш, АллахӀ Дела цхьаъ веш дуй, Делан элча, Делера салам бакъ веш дуй, баккъал нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца дуй, декъала дина, чекхдовла Дала аьтто бойла вай дуй. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтто бойла вай нохчийн къоман. الحمد لله رب العالمين. И мел болу хастам вай везачу АллахӀ Дала цхьаьна бу. Дала шен къинхетамца декъалдинчарах дойла вай. الله أكبر.